Po ang Central Luzon sa top producing region ng itik and ng mga produkto ng itik or yung nung mga balut, salted egg, penoy. So, Central Luzon po. Tatalnan ne pa mu rin ing Central Luzon ing panga-top producer ning itik ampong ebun keng bangsa. Makanyan man, e kanu sapat ing kasalungsungan duck supply king matas a demand king ebun at karni na niti. Super duck la kanung aturing deti uling mabilis lang dakal ampong mangebun. Metung ya kareng susubung ning College of Agriculture ning Central Luzon State University, ing duck farming gamit deng genetically superior ducks a reni, agpang kang Professor Jean Carla Julian. Ang itik Pinas po, ito po yung improved mallard duck, Philippine mallard duck, or yung native Pateros duck natin. So, base sa pinag-aralan ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng BAI, Bureau of Animal Industry, National Swine and Poultry Research Development Center, kasama ng DOST PCAARRD po, yung selection and breeding. So, pinili po nila yung mga magagandang performance mula po sa native Pateros duck pa. Atin ya kanung atlung pure lines o lahi ing itik Pinas, ing IP Itim, IP Kaki, at IP Kayumanggi. Balang metung a IP Itim at IP Kaki, mag-produce lang average of 257 eggs banwa-banwa, kabang 266 naman ing keng IP Kayumanggi. Deti malyari lang gawang balut at ebun malutu o ebun buru. Po sa mga data, ang kagandahan ng itik Pinas ay mas mataas yung kanyang egg production kung ikukumpara natin sa native Pateros duck. And then, consistent yung kanyang product quality. So, malalaki yung itlog niya, 65 grams or more, na suitable for balut and salted egg production. And then, predictable din po yung kanyang egg performance. For Kapamilatan ning itik Pinas farming, migit kanung tumas ing panakitan da reng duck raisers, uling aparte king matas a produksyun ning ebun at karni, low maintenance la kanu uling sane na la king klima keti bangsa. Makabuklat ne man kanu ing CLSU para kareng manyese itik a buring mas mabiasa pa king duck farming at pamag-adopt king itik Pinas. Kayabe Eunice Mamukud, aku pu ing kekayung talasuyu, Arlene Salonga, ating pusung makabalen.